Аны күн Былатыан Ойуунускай аатынан литературнай музей истэри-тастары оҥоһуллан ыалдьыттары көрсүөҕэ. Ол курдук билигин өрөмүөн үлэтэ күөстүү оргуйар. Музей тэлгэһэтигэр баар тутуулары Туймаада тутар компания биригээдэлэрэ саҥардаллар. Екатерина Аммосова салгыыр. Хаарбах эргэ сарай олорчу көтүлүннэ, аны оннун араастыахтара, бүтүннүү хомуйуохтара. Литературнай музей тэлгэһэтигэр саҥардыах, сөхсүтүөх диэтэххэ, үлэ хара баһаам. Хаар ардах уута сүүрдүн диэн дьаама хаһыллыаҕа, музей иннигэр бетон кутуллуоҕа, сквер оҥоһуллуоҕа. Ону сэргэ олбуорун, күрүөтүн барытын уларытыахтара. Дизайнер үлэлэһэ Аны эскииһин барыта утвержденный литератураҕа сыһыаннаах, онтон сахалыы тыыннаах буолуохтаах именно. Ойуунускай тус бэйэтэ олорон айан-тутан ааспыт дьиэтин саҥардыы улахан эппиэттээх дэһэллэр тутааччы уолаттар. Улуу суруйааччы манна 1935-38 сылларга олоро сылдьыбыта. Күн-дьыл ааһан дьиэ маһа сороҕо эмэҕирбит, эбиитин уулаах сир буолан акылаата сиргэ тимирбит. Онон көтүрэн баран хаттаан тутарга эксперттэр Николай Чоросов, Пантелеймон Петров этиилэрэ ыйааһыннаах буолуоҕа. Кинилэр ыйыыларынан, сүбэлэринэн уруккутун курдук үүт-маас оҥоруохтаахтар, маһын эмиэ талыахтара. Котлован хаһабыт. Анны мууска турар буоллаҕа дии. Ол мууһун ылабыт уонна саҥардыта маннык ысыыпкалаан, утрамовкалаан бараммыт үрдүк гынар буоллахпыт иһиттэн. Уонна дьэ ленточный фундамент оҥоробут. Өссө биир улахан үлэ музей сүрүн дьиэтигэр буолар. Таас тутууну суруйааччы Василий Протодьяконов Кулантай 1980 сыллаахха туттарбыта. Ол кэмтэн ыла өрөмүөн диэни билбэккэ, дьиэ үрдүнэн ардах уута курдаттаан, истиэнэтигэр тэллэй өрө сүүрбүт. Ону олорчу ыраастаан, истиэнэни эпсиэйдиэхтэрэ, канализацията, түннүктэрэ, муостата уларыйыаҕа. Утеплениета бу билигин барыта тахсан турар. Хаҥа утеплитель, оннотон стяжкаланан баран атын эмиэ хаҥа плиткалары ууруктаахпытын. Литературнай музейы истэри-тастары саҥардыыга 25 мөлүйүөн кэриҥэ тыырыллан турар. Маныаха билиҥҥитэ бытаарыы, тардыллыы суох, былааннаммытын хоту баран иһэр. Оччотугар Ойуунускай аатынан музей иккис тыынын ылан, аны күһүн аана тэлэччи арыллыахтаах. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Чекускай.